Buenas tardes, mi nombre es Santiago Rubio, trabajo en I Love Choripán, soy chef hace aproximadamente 3 años y hoy les vengo a presentar este chori chicken que viene un chorizo de pollo, 100% pollo, servido en pan baguette y chimichurri, que es especialidad de la casa, un chimichurri elaborado muy casero. A comer pollo.